6 rano. Jedyna sytuacja, w której wyglądam tak o tej godzinie, to dzień służbowej podróży. Na szczęście w mojej Skodzie czuję się jak w domu. Na to też znajdę miejsce. Tak jak na telefon czy kable z różnymi końcówkami. Wśród akcesoriów Skoda znaleźć można przewody pozwalające podłączyć do auta urządzenia mobilne. W samochodzie musi jednak występować MDI, czyli interfejs do podłączenia urządzeń zewnętrznych. Mam też swój samochodowy ekspres do kawy. Czasami zastanawiam się nad przeprowadzką tutaj. W najnowszych modelach Skoda istnieje możliwość zainstalowania ciśnieniowego ekspresu mobilnego. Pojemność ekspresu to 53 ml, w sam raz na 2 espresso. Skoda. Simply clever.